Qu'est donc devenu mon pays, ce fief de la gastronomie? Qu'est-ce qu'il en reste? Car le voilà colonisé par les suppôts de Mahomet, qui nous détestent et qui aboliront nos lois pour nous imposer la charia. Ma France est morte. Il fallut la complicité de politiciens dévoyés, lâches et poltrons. On leur doit notre soumission et cette veulerie matère. Oui, nous avons perdu la guerre. Nous refusions de nous défendre, nous avons préféré nous rendre. Ma France est morte. Peu importe ce qu'on nous raconte de notre passé, n'ayons honte, en soyons fiers. Nous fûmes une grande nation, et pendant des générations, malgré les guerres, nous étions un pays rêvé, que le monde entier nous enviait. Ma France est morte. Adieu nos traditions perdues, tous ces malheurs n'est point voulu. Quelle tristesse de cette mort inéluctable. Nous devons nous sentir coupables, il n'était pas inévitable que le Gaulois soit remplacé par des allogènes immigrés. Ma France est morte. Pauvre France de belle mémoire, mais que reste-t-il de ta gloire, de ta grandeur? On t'impose la repentance, de mauvais procès on t'intente, et tu as peur. Mes illusions, le vent emporte, il vente fort devant ma porte. Ma France est morte. Mais à l'aube de 2025 naissent mes vœux d'espoir. Que notre peuple se relève, fort de ses racines. Que la fierté de notre histoire inspire un avenir commun. Que la France, dans sa diversité, retrouve unité et grandeur. Puissions-nous protéger nos valeurs et réinventer ensemble ce qui fait notre richesse. Car si la France vacille, elle ne tombe jamais. Elle renaît de ses cendres, portée par ses fils et ses filles. Alors, pour 2025, je rêve d'une France éveillée, courageuse, fière et fidèle à son esprit éternel. Cédric de Valfrancisque, avec mes vœux d'espoir.